Ni phan bwswk kwbang o khalwi machabo manwiyabo dukho kosto lum kwsa wng tongmani yagulo phano borok je kaham kwrwng khe tongmani bagwi belai khe borokno ekdom tamni sasinai borokno belai khe hambai ma rio. O hambai ni bagwino tini borokno chwng khumbai mungsa bai bai yaphanani chini kunu chukya phano khumbai borokno chwng tini borok lamsogo. Chini Greater Tipraland dakti manthun, Bubagrani phan o swngcharo teibo kwrak wngthung, obono chwng tini Isor thani suri tongo. Hambai. Borokni bagwi nai, boni future existence ni bagwi nai, choba khlai phainai, tini borok tini kiphil sobaikha, borokno chwng lamsokna bagwi nai oro kuthum laijak, chini MDC borom gwnang Robindra Debbarma, chini MDC Ananta Debbarma, chini bwrwi rokni netri rok, chwng oro kuthum laijak, tabuk Delhi theke oro phainai, twi duli phainai chini borom gwnang MDC Ganesh Debbarma, tei khoroksa borom gwnang MDC Debojit Tripura, tei Gupta Debbarma, tei bwrwi rokni wngwi nai chini Pabitra Bhakti Jamatia, Sindhu Kuna Jamatia, borok bo phai sobraijak, chini borokni bagwi chwng khadung khachajak, bono chwng lamsokna bagwi oro, bono chwng tabuk khum, pura bono yapharinai, chwng khadung bono lamsoknai. Tini chwng 27 tarik Jantar Mantar o chwng lam rwlaimani. Tini 2 din chini sitting demonstration paio, tini chwng phirok laikha, tabuk Badharghat o belai khe kha tongthogo. Chwng Tripura o sokpaijak, kaham kwrwng khaino, belai jwngjal bisingtwi phano chwng kha tongthokjak, tamni hinba chwng Jantar Mantar thangna Greater Tipraland kok tisa lai mankha, chirikhok lai mankha, MP rok phaiwi chini Tiprasa rokno phiyoknani bagwi borok parliament o kok tisana hinwi chwngno kok rwlangkha. Abo sobse tongthokmani, chwngno phatarni borok porjonto support khaiwi tongo, bwswk kha tongthokmani. Omo hai khlaiwi'-no chini MP bo masa tongo, kintu salsa phano Tiprasa rokno mwthangna hinwi kok saya. Abo belai khe bwkha dukho nango, tamni hinkhe ang kha kaio boni sago bo kha uansugwi tongna, oro thansa motha o chwngno bo chini Greater Tipraland no bo support khlainai hinwi bwkha tongthokya wngwi tongna, salsa bo phainai, kintu jora tongsani phainani nangnai, jora tongsani phaiya hinkhe kaisa gan tongo, bo mwnago hamnai, Tiprasa rok mwnago hamnai, o thansa o Bubagra ringwi tongo, tabuk bo ringwi tongo, joto Tiprasa, joto thansa khe phaidi, Tiprasa rokni mukti ekmatro Greater Tipraland, abono se chini sobse kotor uansukmung wngna nangnai. Tei bo ta kebeng thung, chini sanmani jaga, chwng oro je Delhi o thangnai borokni bagwi simi ya, joto Tiprasa rokni muktini bagwi se. Jantar Mantar thangwi emon chwng chini Tiprasa rok, bishes khe chini bwrwi rok, bwswk khe chwngsacha khlaikha. Jantar Mantar Delhi chini nok thai hai se ma tongsio, aswk khe chini aswk 2000 borok o jaga thangwi lilagri tonimani abo Delhi o mokol kwlaikha. O mokol kwlaimano chwngno salsa phiyoknai, joto chwngno sara Bharat borso ni borok support khlai tongo. Abo Bubagra ni bisingtwino abo salsa phiyokjaknai, mukti manai. A kokno sai ang mwthangkha. Tripura से ही दिल्ली गया है, जंतर मंतर में ग्रेटर तिप्रालैंड के लिए। हम लोग इधर में 2 दिन जंतर मंतर में गण अवस्थान बैठा है। तो हम लोग सक्सेस है जो ये जंतर मंतर में ग्रेटर तिप्रालैंड के लिए आंदोलन किया। ये आंदोलन में बहुत एमपी आया है। महाराष्ट्र का एमपी और असम का एमपी और गुजरात का एमपी, सब एमपी ने हम लोग को मदद किया और दिल्ली का एमपी भी आया था। तो इधर में एसके बसुमतारी भी है, एसके माता जी भी है, एसके बसुमतारी भी है, मातारी, एसके बसुमतारी, यस। तो इधर में NFNS, National Federation for New States का प्रेसिडेंट मनीष तामांग जी भी है। वो लोग हमारा ग्रेटर तिप्रालैंड का लिए सपोर्ट भी किया था। बहुत अच्छा लगा। तो हमारा त्रिपुरा में भी एमपी है, वो नहीं आया। इसीलिए हम दुख है, क्योंकि हमारा जनजाति, हमारा तिपरासा का एमपी है, हमारा वोट से वो एमपी हुआ था। तो ये एमपी हम लोग, हमारे लिए और ग्रेटर तिपरालैंड का लिए नहीं आया है, मदद नहीं किया, इसलिए हम लोग दुख था। तो बुबागरा का ग्रेटर तिपरालैंड, सारा त्रिपुरावासी ग्रेटर तिपरालैंड के लिए सब सपोर्ट किया और गुवाहाटी वासी भी सपोर्ट किया था।